indlu enkulu, indlu yesizathu, indlu yalapha ekhaya kukho izinto ezifihlwe kuyo. Inamacala amabini, icala lomama, icala lotata. Yona xa uyijongile wena ungathi ngu-multi-purpose, kodwa phulaphula kweli cala lomama kuhlala ntoni? Phezulu phaya zimpondo zenkomo neebhokhwe ezixelayo babangapha abantwana asebebingelelwe kulo mzi. Iingaba zabantwana balapha zifihlwe kweli cala lomama apha imvelo ikhoyo. Izingcobo zabantwana kwabazalwa benezingcobo zikwafihlwe kwalapho. Izisukulo zalapha ekhaya zinendawo yazo phezu komnyango. Uyawubona amacanca weenyosi, uyawubona uluthi lokuphehla isilawu, uyawubona amahlamvu okulanda imimoya, uyawubona izisukulo, imikhaka yeendlovu namathambo wamahlengisi. Eziko kulapho ukuzalwa kwabantu kuvela khona, kuba ubiziko utata akaluweli, uyawuhlala ephila kule ndlu nomama qha. Apha entla kweziko imbewu yalapha eselinyangiwe ngezisukulo zalapha ilahlwa apho ibuthwe kubhekwe emasimini. Entla kwaloo ndawo sisiza semiphanda. Awuzumbona ke umXhosa okanye umAfrika ehlala noba kwindawoni ngamana kusingathanwe, akunawuhlaliwa eziko. Akuhlali nabani noze ngokuthandana apha ekhaya kwindawo elinxiwa lemikhonto ethethayo, imikhonto yesiko. Imilu yeegusha neebhokhwe neenkomo zezizathu ezixhelwa apha ekhaya zibamba entla kwefestire kungquphantsi ngezantsi kwendawo ehlala ingcaza, amathunga namaselwa alapha ekhaya.